Паян республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗмӗрлере пулчӗ. Михаил Игнатьев май уйӑхӗнче наци радиовӗпе тӳрӗ эфира тухсан районта пурӑнакансенчен ӳпкевсем ҫитнӗ. Бюджет кивҫенӗсем, юхӑннӑ пӑрӑхсем, вӗри шыв ҫукки. Ҫак ҫитменлӗхсене кӗске вӑхӑтра татса памалла. Ҫӗмӗрле хулинчи котельнӑйсенчи пӑрӑхсем, хуран тата моторсем тахҫанах юхӑннӑ. Оборудование 90-мӗш ҫултанпах улӑштарман. Пӗр котельнӑй 60 яхӑн пурӑнакан ҫурта, виҫӗ шкула тата икӗ ача садне ӑшӑ парать. Ун вырӑнне пилӗк модульлӗ котельнӑй тӑвасшӑн. Ҫакна валли 150 миллион тенкӗ кирлӗ. Район бюджетӗнче укҫа ҫук. Муниципалитет пуҫлӑхӗсем республикӑран пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Михаил Игнатьев урӑх ҫул шырама хистет. Район ахаль те республикӑран 125 миллион кредит илнӗ. Хула пӗрмай ӳсет. Ҫак ҫуртра часах ветерансем, нумай ачаллӑ ҫемьесем пурӑнма пуҫлӗҫ. Черетре тӑракан ҫапах нумай-ха. Иртнӗ уйӑхра пушара пула килсӗр тӑрса юлнисен те халӗ вӗсем тӑванӗсем патӗнче пурӑнаҫҫӗ. Экспертсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫунса кайнӑ ҫурта юсама пулать. Шар курнисем ҫак шухӑшпа килӗшесшӗн мар. Вӗсем ҫӗнӗ ҫурта куҫасшӑн. Республика шучӗпе туянма май ҫук. Ҫуннӑ ҫурт муниципалитет харпӑрлӑхӗнче. Михаил Игнатьев ҫынсене кредит илме сӗнчӗ. Ун проценчӗсене вара бюджетран саплаштарма хатӗр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.